Jadi masuk cewek. Halo, ha. Sudah, yuk masuk, yuk. Yuk masuk galo, yuk. Sudah, sudah. Ah, dah masuk galo-galo, yuk. Nah, ayo masuklah. Nah, suruh minta foto dulu. Makasih banget ya, Pak. Maaf. Makasih banyak. Sorry dah repot ni. Dah jadi gaya dulu. Lepas, lepas. Sekali lagi. Tes terus. Jangan bosan. Jangan bosan. Dadah. Angkat dikit kamu belakang tu, Arfi, ada kau tu. Angkat dikit nah. Eh, foto tu diam. Angkat dikit nah. Iya, iya, video. Sudah syuting, dah syuting. Syuting dulu ya. Aja lewat. Dah ini. Kami akan segera pulang. Tadi. Reuni akan berakhir tadi. Ini akan berakhir hari ini. Kalau yang mana? Mana Nusa? Iya, jalan. Yang kecil. Pakai putus ada. Hai. Angkatan 76 plus. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Halo. Di mana kita? Manggarai. Kita bawa. Oke. Ya. Ini sini harganya. Pantai Manggarai. Jadi topi. Kacamata ku hilang, nggak tahu aku mesti kacamata, tapi gini-gini aja jadilah pakai topi. Anggap aja di Sungsang. Tahu tas. Lampung Manggarai. Lampung Manggarai. Yes, yes. Ulang. Ulang. Lampung. Lampung Manggarai. Yes, yes, yes. Semangat betul. Apa? Apa, Kak? Kacang nasi. Ada becak. Ada becak. Ah, sudah, sudah, sudah. Sudah. Video tu. Becak ini. Becak ini. Alah kena maknya, mamak, kakak. Mamak. Awak, ada mamak pulek di sikak. Au. Agak 10 kilo. Au, 10 kilo. Minggir, minggir, minggir. Awas, nyapa. Nak ke Bongin, ya? Au. Nak nuntut Bongin. Au, nak mandi Bongin, ya? Au. Ayolah. Nak mandi Bongin mamak tu. Ayo, minggir, Bik. Dak kalah dia, kalah kita. Au. Nak ke Bongin, ya? Au. Nak mandi Bongin, ya? Au. Jangan mano-mano. Nah. Jangan miring-miring ini. Ha, jatuh. Apa ni? Apa ni mau? Awas, antuk lubuk nyampak. Ngembang jika ngan terjun kayo. Au. Oh, terjun kayo. Gimana kesannya, Bu, di pantai nih? Ah, luar biasa. Luar biasa, ya? Luar biasa. Ikannya Kalau di luar dalam. Manis, segar. Pokoknya udangnya, udangnya itu adanya di sini, udang kipas. Oh, berarti memborong ikan nanti. Iya, iya, iya. Ada udang kipas, ya. Malam, malam yang Semalam ada yang kita makan udang kipas. Kipas kepanasan. Kipas kepanasan. Di tempat lain maksudnya nggak ada. Udang kipas, kipas cari angin itu namanya. Ay, aku malas, ah, lah kedikit aja dimakan. Telur dadar, Bu, ya. Apa? Au, ada telur dadar. Telur dadar itu penting. Del, sekali ya. Aku ngambil kepiting sama bae, ngambil ini sama bae. Ayo ke mana lah, ada telur dadar ini. Awak ngambil kepiting ada nyampak ke dua meja. Ayo kan telur dadar kemarin kita ini, wisata telur dadar. Oh, wisata telur dadar di mana? Iya. Wisata kembang dadar. Kembang dadar. Kembang dadar. Bukit Siguntang. Siguntang. Ya. Sepanjang Sungai Musi. Ah, ke anu ya. Seru. Pulau Kemarau. Pulau Kemarau, ya. Ya. Seru dan seru. Ini bapak nih bahkan calon gubernur Pulau Kemarau. Iya. Amin, amin. Dusun tinggal. Dusun tinggal. Dem lah, Den, nama ke gubernur dusun tinggal. Bapak wakil gubernurnya. Dusun tinggal, eh? Dusun tinggal kami pilih. Aku ngantar suratnya bae dah. Ayo, ayo, ayo. Tapi pantai itu nggak pernah sepi, rame terus. Biarlah masa lalu. Yang mate, biarlah mate, ganti lagi. Kalau masalah masa depan, eh, cak mano kalau SBY ngelamar? Lah, dak mungkin terjadi, jangan mulu-mulu. Ini kan maksudnya siapa tahu. Eh, kan aku ni dengan Edi ni, lah pernah aku nak nelpon SBY, kurang marah nian, dan udah lama ni. Aku nama tu, masih ada bini dia, kalau dia jadi presiden. Aku nak nanyo ke nyo, dia, ngapo nian jaku pensiunan meninggal ini cuma 35% ini, jaku. Ayo, untuk besak ke dikit, 500 hidup dari mano aku ni, jaku. Stres aku begitu nengok gaji tu. La ilaha illallah. Bener nian dak, Mak, kato Adi, bener, Mak. Jadi ini kali kalian ado. Pada saat itu dia. Kalau sekarang sudah lumayan sudah. Sekarang, eh? Ah, alhamdulillah. Kalau empat sekian-sekian itu pasti 3 juta lebih. Empat lan, bangso nak kamu empat-empat sudah selesai galo lah kawin galo. Bangso ada masih sekolah, mak mano pun nak mayarnyo, ya. Oh, 500.000. Kebun para kan banyak juga. Kebun para kan banyak. Dia rumah di Sekayu lagi lah dijual, rumah besar, oi. Kebun para lah dijual galo. Ah, kebun pisang. Sampai nak makan. Ah. Kebun pisang. Apa beku-beku dia tumpah ke ni? Ini sampai dari Dunaya, balik Agen. Tanya dulu. Kalau sana dikit cuma ini lah cuma. Ikan dari laut langsung diambil oleh agen-agen. Jadi kita mencarinya di sini, tempat yang besar, tempat pelelangan ikan di Pantai Manggarai. Ke mana-mana dia lah. Itu Bu Farwati galak juga tuh, Bu Farwati. Ke situ? Tadi di situ tuh. Nah, ini batu es galo di sini. Banyak batu es. Itu batu pojok itu. Batu ini, batu es krim. Anu, cumi. Apa cumi itu? Kita tanya, tanya bosnya. Mana yang mana bosnya? Ambil, kita bingung harganya dari nelayan. Kita sortir dulu. Yang dari harga sekian. Kalau mau yang itu udah. Sayang kondisi nganggu. Kalau yang kita sudah ada banyak. Berapa kilo itu? Hah? Berapa kilo? Tapi kan sekali, kadang ada orang plastik. Plastik nggak nanti. Nanti gampang. Kita campur dulu, tidak. Mau berapa kilo nanti taruhnya apa? Makan berapa? Dua. Ini berapa ini? Nah, aku enam. Enam, berarti 10 ya. 10 kilo, ya. Aku tanya dulu tambot, taman dio pacak, kek. Kita timbang, kek. Pacak dio yang atas harganya, kan. 60.000. Ya. Ya. 60. Yang besar ni kayak, dari kita 10 kilo, kayak baru dibagi, itu baik. Kalau ibu 6 kilo, bapak 20. Nanti kita beda rumah. Saya yang bagi. Beda rumah. Oh, iya, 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 iya. Timbang lah sana. Timbang 10. Jadi, jadi, salah. Ini dua, ini dua dulu. Timbang 10. Iya, iya. 12 kilo aku dah tambah tiga satu. 12 tambah. Ini empat. Tambah lagi. Berarti 12. Empat. Ya, timbang kan 12, 12. Empat, iya. Pokoknya Lagi fresh itu. 12,5. Banyak gak sih 6 kilo? Aku sudah sebut dalam kok. Yalah, nih. Tidak, ini ibu ini. Oh, ini ibu. Ini. Oh, ini. Agak ini baru dibagi lagi. Nah. Nah, ini baru bapak 4 kilo sama 2 kilo ya. Saya yang 2 kilo. Agak ini punya ini, masuk di bawah. Batu es. Oh, ini lah batu es. Nah, apa ini tuh? Sudah beli. Nah, ini cukup lah, jadilah. Banyak. Udah buat di sininya. Kurang ini, Bang. Beli pok, Bang. Ada beli lagi cumi 4 kilo. Ya. Apa, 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 apa? Tadi tumpah. Tumpah mana, Bang? Tunggu, tunggu, tunggu. Gimana, Pak, Karang Mas, Pantai Karang Mas? Oke. Menarik dan menawan. Menarik. Aku jatuh cinta. Oke, aku jatuh cinta. Gimana, gimana, Bu? Iya. Dengan bikin orang jatuh cinta. Oh, iya. Pengen datang kembali. Ingin datang kembali. Ngajak anak cucu. Banyak ego. Banyak ego. Banyak. Nah, ya. Karang Mas, sip. Sip. Recommended untuk ngajak keluarga on vacation. Karang Mas. Karang Mas, Karang Mas, oke. Kapan lagi ke sini? Nah. Lagi, foto lagi nih, Kak Tim. Menghadap. Karang Mas. Ya. Oke. Karang Mas, oke. Karang Mas, oke. Oke, au. Nak berani, nak berenang dak kita, oi? Au, nek sok main bongen, nek sok. Itu lagi aku bantu. Nek sok kena main bongen dak? Main bongen. Kayu, main dadakan. Yo. Rujak taruh sana dulu, atuh. Para ganteng dulu. Ada yang sebelah sini. Oke. Bapak di depan, Pak, jadi, Pak. Ini Arbi ke di sini. Dia video dia. Nah. Oke. Dapat, Kak? Bagus, Kak. Tajamnya, Kak. Sini, Kak. Sini, Kak. Biar pantai dengan kita, Pak. Oke. Karang Mas. Satu, dua, tiga. Karang Mas. Kak, dapat. Hore, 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 bebas. Hore. Lagi, Kak. Lagi. Oke, jawabnya. Oke. Ini. Karang Mas. Oke. Karang Mas. Biar tidak pening. Aku biar dienjuk rujak, aku dak galak. Njuk apa yang galak? Kak Darwis katik lagi nak dienjuk. Nak duit. Tidak gigi ini kan ada di tengah itu, nah. Lubang. Nah, di video ke cuma segini. Promosi. Makan jambu yang itu. Udah nanti soal gigi berapa anaknya? Anaknya dokter gigi. Ini. Makan rame. Oh, ini. Di Plaju tu cukup kecik itu. Dulu ado lapangan pesawat terbang di bawah. Ini besar, makonyo wong banyak terbakar nyedot minyak, minyak maling tu. Maling-maling itu. Iyo. Situ banyaknyo itu. Jadi sudah pernah ke Sekayu, Pak, ya? Oh, aku belum. Oh, belum lah. Oh, ini memang dari Jawa ya. Oh, Jawa. Ah, wong Jawa. Ayo. Wong Jawa. Apa wong Jawa? Ah, wong Jawa. Di Sekayu ada Talang Jawa ada? Kampung Jawa. Oh, di Parak Pasar. Apalagi Talang Jawa. Enggak tahu di mana Talang Jawa. Di pasar. Ah, Parak Pasar. Di Babat be ada Talang Jawa. Oh, Babat. Dekat pasar. Oh, Sekayu. Di antaranya ikak dia. Ikak dia. Wong Sekayu galek. Mati dia masak top. Makan ame, anu, nek sok. Oi, makan rujak, anakku lagi dak buat kopi. Au. Au, ape ngidam nek sok? Caknya tu. Au, lah ngidam pule nek sok. Janji tue. Mana nak ngidam? Au. Anu, lah radak lagi. Kanji tue. Kanji tue. Lah kering, mana abang ngidam lagi? Gedung cuma pacak. Lain ngidam ngangkat, oi. Ngidam abang. Ngidam kanji tue. Payo pesan aja. Au, au. Beli ape, Bu? Beli rujak. Rujak. Oh. Biar seger. Ape ngidam dak? Ngidam. Au, ngidam. Au. Sikok lagi, sikok lagi. Beli rujak. Au, au. Lah, au pulo aku. Kalau ada yang ngidam, hah? Ya. Viral. Viral, eh? Macam mana, Mas? Ngidam. Laju. Tambah lagi, tambah lagi. Iya. Buatlah apa pernyataan. Sampean cuma heboh, pelakunyo kau tulah, Bang. Gawat. Nanas mangga. Nanas mangga. Aku beli kuahnyo bae. Beli sambal pun boleh. Belilah kuahnyo bae, Bu, ya. Oi, bedoa, bedoa. Mimi. Dak pacak lagi hidup, meeting, eh. Oh. Eh, kamu dengar ini. Anak-anak ini tu. Pecah bulu. Dah lah, lah bekeluarga. Ikak masih bujang nah, Ikak. Ah, udah. Tutup kuping. Biasalah omongan nenek-nenek. Jangan terjang. Mari. Siapa ni? Siapa ni? Ini ya? Iya, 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 iya. Pada ganteng boleh teh, kopi, silakan. Istirahat dulu dalam situ. Foto, foto. Kayak dulu ada tahu, mereka masukin. Ah. Nak nambah muatan, tambahilah. Apa, Kak? Apa? Melok, minum apa dong, Mas? Apa? Yang apa? Sini, Kak. Sini. Di dalam tas. Cek, dulu sikat aja. Kirim, kirim. Awas, Kak. Oh, nanti baru cek dulu anak. Ntar ya, aku ambil sekali. Ya, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Sekali lagi. Lagi. Ya, satu, dua, tiga. Ya, di uang kiri. Iyalah. Pastinya. Apa? Oh, es, kalau nak nambah. Dua, tiga. Tahan. Semangat, Pak, ya. Semangat. Yang mana video, yang mana? Semangat. Oke. Semangat. Oke. Foto ya, foto ya. Belum, belum, belum. Formal dulu. Ya, foto. Satu, dua, tiga. Yes. Bebas. Bebas. Satu, dua, tiga. Oke. Oh, pastilah nggak dapat. Ini yang original ya? Yang kayak gini kok nggak ada ya? 14, 14. Makasih ya. Oleh-oleh dari Lampung. Minumnya pesen, Mas. Mana ini ya? Pisang, apa, sama bakso Sonic. SPR Angkatan 76 plus RSUP Palembang. Yes, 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 yes. Selamat datang, wahai sang alumni. Sudah lama kita tak bersama. Hampa hati dalam penantian. Resah jiwa saling bergantian. untuk melepas rindu. Gembira ria bersama-sama, bercanda dan saling sapa.